11 ayın sultanı Camia TV ekranlarında. Cuma sohbetleri, Evrad-ı Şerif, Mukabele, İlahi ve Kasideler, Hadis ve Tefsir sohbetleri, Ramazan İlmi Hali, ailelere özel programlar, çocuk kuşağında masallar, çizgi filmleri, yarışma programları, canlı iftar yayını Ramazan ayı boyunca her gün Camia TV ekranlarında. İyilik birlikteliktir. Birlik camiadadır. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ألف لام ميم الله لا إله إلا هو الحي القيوم نزل عليك الكتاب بالحق مصدقا لما بين يديه وأنزل التوراة والإنجيل من قبل هدى للناس وأنزل الفرقان إن الذين كفروا بآيات الله لهم عذاب شديد والله عزيز ذو انتقام إن الله لا يخفى عليه شيء في الأرض ولا في السماء هو الذي يصوركم في الأرحام كيف يشاء لا إله إلا هو العزيز الحكيم شهد الله أنه لا إله إلا هو والملائكة وأولو العلم قائما بالقسط لا إله إلا هو العزيز الحكيم إن هذا لهو القصص الحق وما من إله إلا الله وإن الله لهو العزيز الحكيم الله لا إله إلا هو ليجمعنكم إلى يوم القيامة لا ريب فيه ومن أصدق من الله حديثا لقد كفر الذين قالوا إن الله ثالث ثلاثة وما من إله إلا إله واحد وإن لم ينتهوا عما يقولون ليمسن الذين كفروا منهم عذاب أليم ذلكم الله ربكم لا إله إلا هو خالق كل شيء فاعبدوه وهو على كل شيء وكيل اتبع ما أوحي إليك من ربك لا إله إلا هو وأعرض عن المشركين قل يا أيها الناس إني رسول الله إليكم جميعا الذي له ملك السماوات والأرض لا إله إلا هو يحيي ويميت فآمنوا بالله ورسوله فآمنوا بالله ورسوله النبي الأمي الذي يؤمن بالله وكلماته واتبعوه لعلكم تهتدون اتخذوا أحبارهم ورهبانهم أربابا من دون الله والمسيح ابن مريم وما أمروا إلا ليعبدوا إلها واحدا لا إله إلا هو سبحانه عما يشركون فإن تولوا فقل حسبي الله لا إله إلا هو عليه توكلت وهو رب العرش العظيم وجاوزنا ببني إسرائيل البحر فأتبعهم فرعون وجنوده بغيا وعدوا حتى إذا أدركه الغرق قال آمنت أنه لا إله إلا الذي آمنت به بنو إسرائيل وأنا من المسلمين فإن لم يستجيبوا لكم فاعلموا أنما أنزل بعلم الله وأن لا إله إلا هو فهل أنتم مسلمون كذلك أرسلناك في أمة قد خلت من قبلها أمم لتتلو عليهم الذي أوحينا إليك وهم يكفرون بالرحمن قل هو ربي لا إله إلا هو عليه توكلت وإليه متاب
يُنَزِّلُ الْمَلَائِكَةَ بِالرُّوحِ مِنْ أَمْرِهِ عَلَى مَنْ يَشَاءُ مِنْ عِبَادِهِ أَنْ أَنْذِرُوا أَنَّهُ لَا إِلَهَ إِلَّا أَنَا فَاتَّقُونَ وَإِنْ تَجْهَرْ بِالْقَوْلِ فَإِنَّهُ يَعْلَمُ السِّرَّ وَأَخْفَى اللَّهُ لَا إِلَهَ إِلَّا هُوَ لَهُ الْأَسْمَاءُ الْحُسْنَى وَأَنَا اخْتَرْتُكَ فَاسْتَمِعْ لِمَا يُوحَى إِنَّنِي أَنَا اللَّهُ لَا إِلَهَ إِلَّا أَنَا فَاعْبُدْنِي وَأَقِمِ الصَّلَاةَ لِذِكْرِي الله لا إله إلا هو الحي القيوم لا تأخذه سنة ولا نوم له ما في السماوات وما في الأرض من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء وسع كرسيه السماوات والأرض ولا يئوده حفظهما وهو العلي العظيم لا إله إلا الله وحده لا شريك له له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير لا إله إلا الله الملك الجبار لا إله إلا الله الواحد القهار لا إله إلا الله العزيز الغفار لا إله إلا الله الكريم الستار لا إله إلا الله الكبير المتعال لا إله إلا الله الخالق الليل والنهار لا إله إلا الله إيمانا بالله لا إله إلا الله أمانا من الله لا إله إلا الله أمانة عند الله لا إله إلا الله ولا حول ولا قوة إلا بالله لا إله إلا الله ولا نعبد إلا إياه لا إله إلا الله الملك الحق المبين لا إله إلا الله العلي العظيم لا إله إلا الله الحليم الكريم لا إله إلا الله عظم شأنه لا إله إلا الله جل جلاله لا إله إلا الله جل ثناؤه لا إله إلا الله جل بقاؤه لا إله إلا الله تعالى كبرياؤه لا إله إلا الله تنزهت صفاته لا إله إلا الله تقدست أسماؤه لا إله إلا الله بعدد ما خلق لا إله إلا الله بعدد ما يخلق لا إله إلا الله بعدد الملائكة لا إله إلا الله رب السماوات السبع ورب العرش العظيم لا إله إلا الله أكرم الأكرمين لا إله إلا الله أرحم الراحمين لا إله إلا الله حبيب التوابين لا إله إلا الله رحيم المساكين لا إله إلا الله هادي المضلين لا إله إلا الله دليل الحائرين لا إله إلا الله أمان خائفين. لا إله إلا الله خير الناصرين لا إله إلا الله خير الحافظين لا إله إلا الله خير الرازقين لا إله إلا الله خير الفاتحين لا إله إلا الله خير الغافرين لا إله إلا الله خير الراحمين يا أرحم الراحمين ارحمنا لا إله إلا الله الحي القيوم لا إله إلا الله الباقي الديموم لا إله إلا الله وحده لا شريك له لا إله إلا الله الأول والآخر لا إله إلا الله الظاهر والباطن لا إله إلا الله العزيز الجبار لا إله إلا الله الحكيم الغفار لا إله إلا الله السميع البصير لا إله إلا الله اللطيف الخبير لا إله إلا الله الحليم العليم لا إله إلا الله الوهاب القدير لا إله إلا الله الغفور الشكور لا إله إلا الله الجواد الكريم لا إله إلا الله البر الرحيم لا إله إلا الله العزيز الحكيم آمين الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين الحمد لله رب العالمين حمدا كثيرا
الذي استوجب علينا أن نحمده ونشكره ونعبده حمدا دائما حمدا دائما ناميا لا ينقطع أوله ولا يفنى آخره حمدا كثيرا هو أهله اللهم صل صلاة كاملة وسلم تسليما تاما على سيدنا محمد الذي تنحل به العقد وتنفرج به الكرب وتقضى به الحوائج وتنال به الرغائب وحسن الخواتم ويستسقى الغمام بوجهه الكريم وعلى آله وصحبه في كل لمحة ونفس بعدد كل معلوم لك ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار اللهم استر عني العورات واصرف عني المكروهات وفرج عني المكروبات برحمتك يا أرحم الراحمين وصلى الله على خير خلقه محمد وآله وصحبه أجمعين اللهم يا مقلب القلوب والأبصار ويا مدبر الليل والنهار ثبت قلبي على دينك وبطاعتك فلا تكلني إلى نفسي طرفة عين ولا أقل من ذلك سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسولنا ومرشدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Çok kıymetli kardeşlerim, sizlerle bugünkü sohbetimizde toplumla alakalı gidişatın olumlu ya da olumsuz yönlerinin nasıl geliştiğinin temelini oluşturan, geçmiş iki sohbetimizde de farklı yönlerine değindiğimiz bir üçüncü bölümünü inşallah birlikte işlemiş olacağız. Toplumlar nasıl ıslah olur, nasıl bozulur? Bunlarla alakalı kişilerin eylemleri ve söylemleri neticesinde bu kişilerden oluşan toplumların iyiye ya da kötüye gidişleri söz konusu olabilmekte. Bunların da tetikleyen, belli başlı yapılan, doğru bilinerek yapılan yanlışlar, direkt yanlış olarak uygulanan haramlar dediğimiz günahların yapılması, bir de şüpheli olan, doğru ya da yanlış olduğu bilinemeyen, günümüzde daha çok yaygın olarak kullanılan ve bu konuda da insanların yine akıl yürütmeyle, naslardan ve kıyaslarla hareket etme yerine işin illetine, fetvaya, mihenk olacak konuya eğilmeden sadece yüzeysel olarak günübirlik kullanımlarla hayata bakan insanların uygulamalarının toplumu nasıl değiştirdiğini, nasıl dönüştürdüğünü, nasıl dejenere ettiğini anlatmaya çalışacağız inşallah kısaca. Doğru veya yanlış olduğu bilinmeyen bu eylem ve söylemlerin çoğu hepimizin elinin altında bulunan ve hepimizin 1, 2, 3, 5 kimi gerçek ismiyle, kimi farklı isimlerle kullandığı sosyal medya hesapları üzerinden yapılmaktadır ki çok bulanık bir ortam, çok fazla izin aynı güzergahta kullanıldığı ve iz seçiminde ustalık gerektiren bir alan olduğu bilinmektedir. Bunun için bu konuya biraz daha eğilmek, yine kitle iletişim vasıtaları olarak bilinen basın yayın organları başta olmak üzere medyanın farklı alanlarına bu alanda belki değinmek gerekecek. Teknolojik alan kullanımıyla alakalı bilgilerin saklanması, bilgilerin kullanımı, bu noktada kul hakkı vesaire konuları da belki işin içerisine girmekte.
ve kültürel etkinlikler diye bileceğimiz alanlarda yapılan bir takım faaliyetlerin toplumsal bozulmayı tetikleyen etken sebepler olarak karşımıza çıktı. Belki bu kullanılan alet edevatın, bu imkanların doğru kullanılması neticesinde ıslah çalışması, bir ıslah hareketi olacakken yanlış kullanımı neticesinde insanlar bunu bozulmaya, toplumsal dejenerasyona sebep teşkil edecek bir hale dönüştürmüş oluyorlar. En basit örneğiyle, yani bizim elimizdeki bir bıçağın kullanılışında hep örnek veririz ya, onu bir sebze doğramak için bir kasaptan aldığımız mutfaktaki etin doğranılması için kullanılabileceği gibi bir cinayet aleti olarak da kullanımı söz konusudur. Burada bıçağın suçu yok tabii ki. Kişinin kullanım tercihi noktasındaki irade koyuşu ortada. O kişiyi eylemle bütünleştirerek ıslaha ya da ifsada katkı sağlaması söz konusu olmaktadır. Bu konuda ıslah hareketi içerisinde olmak, sulh, barış, kardeşlik, dostluk, insani meziyetlerin, beşeri münasebetlerin geliştirildiği bir ortamda olmak elbette ki insanlardan beklenendir. Çünkü insanoğlunun varlık sebebi yeryüzünde Allah'ın Allah adına yapılmasını istediği bir takım vazifeleri yerine getirmesidir. Görev, sorumluluk alanı bellidir. Gücü sınırlıdır, yetkileri sınırlıdır. Kendisini bu manada hem sorumlu hem de yetkili olarak sınırlarını bilerek çalışmalarını yapması kendisinden beklenmektedir. Hiçbir insan la yüsel değildir, yani sorumsuz değildir. Hesaba çekilmeyecek hiç kimse yoktur. Peygamberler de dahil insan olarak bulunan her nefis taşıyıcısı olan kişi Allah'a hesabını verecektir. Bunun bilincinde olmamız gerekiyor. Tabii yetkiler de aynı şekilde sorumlulukla beraber eşit şekilde kullanılmalıdır. Yetkisinin üzerinde bir yetki kullanımına kalkışmak insanı çoğu zaman hüsran ile neticelendirir. Çünkü olmayan bir yetkiyi kullanmak başarısızlığı beraberinde getirir. Bunun geçmiş milletlerde, kavimlerde örnekleri çoktur. Günümüzde de farklı şekliyle birçoğunuz belki bunu günlük hayatta görmekte, kullanmaktadır. Sosyal medyanın toplumsal bozulmayla alakalı ifsat hareketine katkısı nasıl oluyor? İnsanların bilinçsiz bir şekilde kullanmaları neticesinde bu ortaya çıkmış oluyor. Yani paylaşılan bilgilerin doğruluğu, yanlışlığı ayırt edilmeden sadece iletişimle alakalı sohbetimde de söylemiştim. Ambalaja kanmak suretiyle işin içerisine eklenen dramatik ya da duygusal bir takım gösterimlerin etkisinde kalmak suretiyle aldığını kendisiyle beraber onlarca, yüzlerce, binlerce insana ulaştırma noktasında yanlışın taşıyıcılığını, tabiri caizse zehir kovası taşıyıcılığını yapması neticesinde ifsat hareketi hızlı bir şekilde yayılmakta ve bu çok kolay da olmaktadır. Çünkü ifsat ıslahtan daha çabuk netice verir, daha hızlı yayılır. İşte günümüzde de görüyorsunuz virüsle alakalı, hastalıkla alakalı 3 aylık bir zaman dilimi içerisinde dünyanın neredeyse ulaşılmadık bir noktasını bırakmadı korona virüsü dedikleri bu mikrop. Dolayısıyla bizim ifsatla alakalı çalışmalara bu perspektiften bakarak onların çok hızlı yayılma trendine karşı hep müteyakkiz olmamız,
direncimizi, mukavemetimizi korumamız gerekmektedir. O hızlı yayılır. O iş kolaydır aynı zamanda. Hani şair öyle diyor ya, yıkmak insanlara yapmak gibi kıymet mi verir? Onu en çolpa herifler de emin ol becerir diyor ya Akif merhum. Yani bir örnek vermek gerekirse o Süleymaniye'yi örnek vermiş. Biz günümüzden daha anlaşılır bir şekilde örnek vermek gerekirse mesela bir kova suya, bir kazan suya birkaç damla renkli bir boya damlattığınız zaman, mürekkep damlattığınızı düşünün veya başka bir boya damlattığınızı düşünün. O suyun tamamının rengini ne yapar? Değiştirir, bozar veya aynı kaptaki suya birkaç damla alkol ya da pis olan işte bir şey kattığınızı düşünün. İdrar veya benzeri bir şey. Ne olur? Su pis oluverir. Onun kullanımı noktasında hemen bir engel önümüze zuhur etmiş olur. Bu bozmaya örnektir. Bir anlık bir şeydir. Bir kazan suyu, bir tanker suyu, bunu büyütebilirsiniz. Basit bir amelle, basit bir iş ile yaparsınız, bozarsınız. Bir göle bir kimyasal atık atarsınız. Koskoca gölün suyunun kullanıcılarına zarar verme noktasında o kimyasal zehir, o atık herkese ulaşmış olur. Çok basittir. Ama aynı suyu gel temizleyelim diyecek olsanız, yani o kirlettiğiniz suyu temizlemeye kalkışacak olsanız, kirletme süresi kadar kısa bir süre içerisinde o suyu temizleyemezsiniz. Mümkün değil. Bayağı bir uğraş vermeniz gerekir. Birçok külfete, zahmete katlanmanız gerekir ki bu zor olanıdır. Onun için yapmak her zaman için yıkmaya göre daha zordur. Bir bina düşünün. Akif'in şiirinde söylediği gibi. Yani koskoca binayı dört köşesine koyacağınız dört dinamitle bugün anında yere indirebilirsiniz. Koskoca gökdelenleri. Ama o binayı yapalım deseniz aylar belki yıllar alır. Onun için yapmak zordur. Zaman ister, zahmet ister, külfet ister ve bu konuyla alakalı azim ve sabır ister aynı zamanda. Çünkü bir anda olmuyor. Onun için birçok insan kolaycılık yönü ağır bastığı için yapma taraftarı değil, bozma taraftarında yer alıyorlar. Bugün yeryüzündeki insanların sayısına ve inanç kategorilerine baktığınız zaman da bu fotoğraf kendisini gösteriyor. Çünkü zor olana, süreklilik isteyene, sabır isteyene talep diğerine göre daha az olmaktadır. Çünkü bir de bunun dediğim gibi uzun süre takibi. Yani ben bu işi yaptım, bir anlık Müslüman oldum, kurtuldum yok. Ölünceye kadar Müslüman olmak, Müslümanlığınızı ölürken bile koruyabilmek asıl olandır. Hani Müslüman olmak ve Müslüman ölmek. Hadis-i şerifte nasıl yaşarsanız öyle ölürsünüz, nasıl ölürseniz öyle de dirilir, haşredilirsiniz buyurulduğuna göre bizim Müslümanca yaşayıp bu Müslümanlığımızı da ölene kadar devam ettirmemiz istenmektedir. Bu kolay bir şey değil tabii. O açıdan bizim yapma, ıslah hareketinde ifsat hareketine göre işimizin daha zor olduğunu bunu baştan bilmemiz lazım. Çünkü biz kolay olan bir şeye değil, zor olan, zor elde edilecek olan bir şeye talip olmuşuz. Cehenneme gitmek için bir şey yapmanıza gerek yok ki. Ama siz cennete gitmek istiyorsunuz. Cennete gitmek için bir külfet gerekiyor. Yani sokakta yatmak istiyorum derseniz hiçbir şey gerekmez. Ama iyi bir villam, iyi bir köşküm, evim, malikanem ya da başımı sokacağım bir dairem olsun derseniz bir hayli para ödemeniz gerekiyor. Değil mi? Yaya yürümek gerekirse yürüyebilirsiniz. Onun da biraz sıkıntısı var ama yok ben bir arabayla gideyim derseniz veya benim bir uçağım olsun, benim bir yatım olsun derseniz dünya bir para vermeniz gerekiyor.
Bu söylediğim nimetlere ulaşmak için dünya bir para gerekiyor da Allah'ın cenneti öyle bedava mı? Dolayısıyla talip olduğunuz nimete ulaşabilmeniz için sizin ıslah hareketinde, yapıcı hareket içerisinde sürekliliğinizin olması gerekiyor. Yani bir anda yaptım bitti, hak ettim, öyle yok. Ha öyle hayatının son anında Rabbimizin hidayet nasip edip bir anda affedilip bir amelle cennete gidenler de olmuştur tarihte. Bunun hadislerde de geçiyor ama o genelde insanlara ümit vermek için, İslam'da ümit kesmek, ümitsizlik olmadığı için insanlara umut aşılama adına onlar uç örneklerdir. Asıl olan sürekliliktir. Asıl olan iman ettim dedikten sonra tercihin, iradenin sürekli ameli salih çizgisinde, sürekli cennete giden yolda sürekliliği temin edebilecek çalışmaların, amellerin içerisinde olmak lazım ki buna biz ıslah hareketi diyoruz. Öbürü ifsat hareketi. Çok kolaydır, çok basittir. Yani şöyle söyleyelim, siz bir kongre yapacak olursunuz, herhangi bir konferans yapacak olursunuz, bir sempozyum, bir panel yapacak olursunuz. Aylarca altyapısının çalışmalarını yaparsınız, uğraş verirsiniz, insanlara ulaşmaya çalışırsınız, konu belirlersiniz, yer belirlersiniz, salon kiralarsınız, hatipleri, konuşmacıları belirlersiniz, konularla ilgili özel spesifik çalışmalar yaparsınız. Bunların hepsi zor uğraşlardır. Uğraşırsınız. Ama siz tam işe başlayıp bu konferansınızı, bu kongrenizi yaparken bir kişi çıkar da oradan bu olayı sabote etmeye kalkışır. Salonda bir gürültü, bir patırtı, bir cangama, bir karışıklık çıkarırsa bu bir anlık bir şeydir. Sizin aylarca yaptığınız uğraş ne yapmış olur? Boşa gitmiş olur. Onun için iyilikle kötülük bir değildir diyor Rabbimiz Kur'an'da. Biz iyilik safındayız, iyiliğe talibiz. Bu iş zor olanıdır ama karşılığında alacağımız bu zoru bize unutturacak nitelikte büyük nimetlerdir. Öbürlerinin ebediyen mahrum kalacağı bir nimete talip olmak elbette ki biraz efor harcamayı, biraz koşturmayı, biraz zora talip olmayı ki Kur'an'ın tabiriyle akabe olarak tarif ediliyor. Yani patika, dağ yolu, geçit kolay aşılmaz. Dolayısıyla bizim yapacağımız çalışmaların bir tarafında elbette bir zorluk olacak ama bir tarafında da İnşirah suresinde Rabbimizin müjde verdiği gibi o zorluktan sonra da bir kolaylık hemen peşi sıra gelecektir. Çünkü atalarımız da bu ayetleri atasözlerine dönüştürmüşler. Her yokuşun bir inişi vardır demek suretiyle ne yapmışlar? Bu çalışmaları bizim hayatımızda oturması için klişeleşmiş ifadelerle, sözlerle doğru çizgide olmamız gerektiğini belirtmişler. Bıkkınlık, usanma, yılgınlık gösterme noktasında bir zaafa düşmeyelim diye. İşte bu sosyal medyanın bu tezviratla alakalı, yalan haberle alakalı paylaşımlarına kapılmamak için bu konuda Müslümanların bu işin, meselenin özünü iyi kavramaları gerektiğini, her duyduğu sözü başkalarına aktarmak kişiye yalan için yeter sözü sadece ağzından çıkan sözle sınırlı değil. Bugün söz dediğimiz şey bizim Facebook'ta, bizim Instagram'da, Twitter'da, farklı sosyal medya iletişim alanlarında yazdığımız, çizdiğimiz video, görüntü, film, çizgi, ezgi, her neyse bunlar bizim başkalarına adına yapmış olduğumuz bu eylemler bizim o amaca matuf çalışmalarımızı oluşturduğu için doğru şeyler yazıyor, doğru şeyler paylaşıyorsak onun bir hesabı, değilse öbür türlü oluyorsa bunun bir
azabı olduğunu bilmemiz gerekiyor. O açıdan klavyeyle yazarken, tuşlara dokunup yazarken ağzımızdan söz çıkıyormuş gibi, onu direkt muhatabına ağzımızla söylüyormuşuz gibi aynı anlama, aynı manaya geldiğini bilmemiz gerekir. Öyle saldım çayıra, Mevlam kayıra hesabı, ulu orta her şeyi rahatlıkla yazabiliyor olmamız bu işin hesapsız ve kitapsız olacağı anlamına asla gelmemelidir. Kulun her fiili, aklı başında yaptığı her şeyi hesaba ve kitaba dahildir ve onun Allah katında hesabı sorulacaktır. Üstelik yapılan bu yanlışların sosyal medyada yapılmış olması, ifsadın büyüklüğünü düşündüğünüz zaman belki katlanarak gelen bir günah hesabıyla Allah'a hesap vermek zorunda kalacağız. Çünkü birebir konuşarak iletişimde olduğunuz ikili üçlü ilişkideki insanlara, iki kişiye o mesajı taşıdınız diyelim. Kovuculuk yaptınız veya gıybet ettiniz veya iftira ettiniz. İki kişi, üç kişiyle sınırlı. Sosyal medyada aynı eylemi, aynı fiili gerçekleştirdiğiniz zaman bunun artık kontrolü sizden çıkıyor. Daha onu kontrol edemiyorsunuz. O binlere, on binlere, belki milyonlara ulaşan bir mesaj şeklinde dalga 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 ne yapıyor? Yayılıyor ve ne kadar çok insana ulaşmışsa o yanlış haber, o yanlış bilgi, o iftira, o zehirli bilgi, fikir misliyle geri dönmek suretiyle bizim eksi hanemize, günah hanemize ne yapacaktır? Kayda geçmiş olacaktır. O açıdan bizim sosyal medya kullanımında doğru mu yapıyoruz, yanlış mı yapıyoruz noktasında, günah mı, sevap mı noktasında bu işi iyi irdelememiz gerektiğini. Yani bir içki içen insana utanmıyor da bak içki içiyor demek kolay. Bir kumar oynayan insana, kumarbaza hemen yafta takmak kolay. Peki sosyal medyada bu günah işleyen, bu kadar alanı pervasızca, kontrolsüz bir şekilde kullanıp hiç kimseye de hesap vermek zorunda olmadığı düşüncesiyle arz-ı endam eden bu insanların hesabı sorulmayacak mı? Bunlara bunun için yaptığı sorulmayacak. Yani herkesin yaptığı yanına mı kalacak? Artık dünya daha çok sosyal medya üzerinden, elektronik cihazlar üzerinden, internet üzerinden, mekanikten çok daha ağırlıklı bir şekilde elektronik alana, dijital alana kayması neticesinde insanların bu alandaki uğraşları hesaba kitaba dahil değil mi? Boşluk mu oluşturacak? Amel defterlerinin bu kısmı beyaz sayfa mı gözükecek? Burada bir şey yapmamış mı gözükecek? Hayır değerli kardeşlerim. Herhangi bir hocanın konuştuğu bir vaazın, bir sohbetin paylaşımından tutun, falan yerdeki bir şarkıcının şarkısını paylaşımından tutun, falan restorandaki yediğiniz yemeğin, kebapların, köftelerin paylaşımına varıncaya kadar, falanın ne dediğine, filanın ne dediğine varıncaya kadar, falanın boşanmada aldığı efendim hakkın ne olduğundan tutun, falanın kullandığı boyaya, parfüme varıncaya kadar yaptığınız her türlü paylaşımın, yani örnekler saymakla bitmez. Bütün bunların neticede niçin bunu paylaştığın sorusuyla karşılaşılacağını ve mutlaka cevap vermek zorunda olacağımızı bilerek hareket etmemiz lazım. Onun için sırtınızda öyle bir yük taşıyorsunuz ki bu taşıdığınız yükün taşıyıcısı olduğunuz şeyin çok değerli olduğuna dikkat etmeniz gerekiyor. Sizin yük taşıma noktasında sırtınızda bir yığın teneke, bir yığın demir hurdası taşımak mı sizin için daha iyidir? Yoksa kalabalığı o kadar olmasa da 10 gram, 20 gram, 50 gram, 100 gramlık bir mücevheri, bir altın, bir platin gibi değerli bir madeni üzerinizde taşımak mı daha iyidir diye sorulsa herhalde hurdaya talip olan kimse çıkmaz. Herkes pahada ağır, yükte hafif olan bu metağı, bu maddeyi taşımaya talip olur. O zaman bizim
bu sosyal medya alanındaki taşıdığımız bunca başkalarına ulaştırma gayret içerisinde olduğumuz, yeri gelip hakaret ettiğimiz, yeri gelip tartışırken dinden bile çıkardığımız bu insanlarla yazışmaların, çizişmelerin, paylaşımların bir hesabı olmayacak mı? Böyle bir kötü, böyle bir kirli, böyle bir ambalajın içerisinde çok ağır ve galiz şeylerin olduğu bir yükün taşıyıcısı olmayı kim ister? Olmamamız gerekir. O açıdan bizim bu noktada kitle iletişim vasıtaları, bunun içerisine sokulabilir teknolojik bir takım imkanların kullanımı, kültürel etkinlikler, yani bir yerde bir kültürel etkinlik adı altında bir şey yapılıyor, o paylaşılıyor. Peki o kültürel etkinlik dediğimiz şeyin normları, etiği, kriterleri İslami normlarla örtüşüyor mu? Paylaştığımız şey acaba o noktada bize bir sorumluluk getiriyor mu? Kültür dediğimiz şey bizim medeniyetimizle, dinimizle uyuşan bir yanı var mı? Yoksa çok eski çağlardan kalma bir takım uygulamaların, hurafatın ya da İsrailiyatın kültür adı altında empoze edilmeye çalışıldığı, ambalajlanarak Müslümanlara sunulmaya çalışıldığı bir yük mü, bir paket mi? Bunu bizim paylaşmamız doğru mu, değil mi? Bunu irdelemek gerekiyor. Bunun haricinde yine ayet, hadis kaynağı olmayan bir takım fikirlerin, düşüncelerin paylaşımı noktasında da iyi bir şey gibi gözükse de eğer kaynak verilmemişse internet ortamındaki bir takım dini terminolojinin diyelim içeriğine girdirilmeye çalışılan konuların da bazen tamamı, bazen içinden bir cümle alınarak paylaşımlar yapılabiliyor ki bu da eğer gerçekten kaynağının varlığından emin değilsek paylaşmamamız gereken bir takım yazılar, çizimler olduğunu da hatırdan çıkarmamak lazım. Netice itibariyle bu yapılan paylaşımların, bu konuşulanların, bu yazılıp çizilenlerin toplumdaki insanlara ya da bilgiye güveni zedeleyecek şekilde olursa buradan yine toplum ve insanlar zarar görecektir. Çünkü sağlam kaynaktan gelen doğru bilgiyle nereden geldiği belli olmayan bir bilginin toplumda karşılıklı paylaşılması ne yapacaktır? Takipçileri tarafından hassasiyet görülmediği, gösterilmediği takdirde bir ifsada yol açacaktır. Bunu az önce örnekle söyledim. Bozmak daha kolaydır. Yani şuraya çocuklar hani çocukluğunda oyun oynarlar, dakikalarca, saatlerce uğraşırlar. Kumdan, çamurdan bir kule yaparlar, oyun yaparlar. Çocuğun belki bir saatini, iki saatini alır onu yapmak. Ama bozmak bir el hareketiyle o işi bitirir. Onun için bilgileri de böyle değerlendirdiğimiz takdirde kaynağına dikkat etmemiz gerekiyor. Emin bilmediğimiz, güvenmediğimiz her sözün hemen taşıyıcısı olmak kirli bilgiye sadece köprü olmaktır. Bu da siz de takdir edersiniz ki bir vebali muciptir. Bunun bir hesabı söz konusu. Bunlar olursa ne olur? Bunlar olursa toplumda tabii ki sevgi azalmaya başlar. Saygı azalmaya başlar. Güven ortamı zedelenmiş olur. İnsanlar bu noktada güven ortamı zedelenince birbirlerine karşı yaklaşımlarda tereddüt içerisine düşerler. Merhamet hissi bu sefer yara alır ki bizim en önemli özelliklerimizden, erdemli hareketlerimizden birisi merhamet duygusu olmaktır, faziletli insan olabilmek için. Merhamet duygusunun olabilmesi için sizde karşı tarafın size verdiği bir güven olması lazım. Şimdi bazen görüyorsunuz toplumda adam geliyor mesela bir işte yolda kaldım diyor, yardım edin diyor, şöyle diyor, böyle diyor. Şimdi güven ortamı zedelendiği için acaba diyorsunuz bu
benim gibi kaç kişiye daha böyle söyledi? Kaç kişiyi çarptı, dolandırdı? Ben kaçıncıyım acaba? Diyerek ne yapıyorsunuz? Yardım verme durumundan imtina ediyorsunuz. Geri adım atıyorsunuz. Acaba diyorsunuz, versem mi vermesem mi? Çok ısrarcı olursa işte küçük bir miktarla başınızdan göndermeye ya da hadi Allah versin mantığıyla, o da tam yerinde kullanılmıyor, onu da söyleyelim. Başınızdan atmaya çalışıyor. Bu neden kaynaklanıyor? Bu işin yapıcıları tarafından ya da isteyen, dilencisi, şuyu buyu neyse, istekçileri tarafından rayından çıkarıldığı için, bu işe layık olmadığı halde bu işi yapanlar da olduğu için ve bunlar da ifşa edildiği için, dürüst olanla bile itimadınız olmayınca ne yapıyorsunuz? Merhametiniz olmuyor bu sefer. Merhamet devreden çıkınca yardım etme hissiyatını ne yapıyorsunuz? Terk ediyorsunuz ve öteliyorsunuz, ötekileştiriyorsunuz. Hadi git diyorsunuz, başınızdan atmaya çalışıyorsunuz. Merhametin gitmesiyle birlikte toplumda yavaş yavaş soğumalar meydana geliyor. Bu sefer yanlış yaptığını düşündüğünüz o insana karşı bir isteksizlik, bir nefret oluşmaya başlıyor. Bu toplumdaki bazı alanlarda nefret devam ede ede kine dönüşüyor. Artık iş bu safhaya gelmişse artık toplumda çözülme başlamış demektir. Kin, nefret, intikam hırsını tetikler. Bu sefer bir insan intikam alma için harekete geçtiği zaman o topluma, o insana, o karşıdaki muhatabına merhamet etmesi beklenir mi? İntikam ateşiyle yanıyor. İş bu duruma nereden geldi? İşte o söylediğimiz kirli bilgilerin, yanlış aktarımların kişiye ulaşması neticesinde onda oluşan algının, onda oluşan düşünce ve düşünce yargılarının kendisinde oluşturduğu bir hüküm, o kişiyi, o işi yapmama, farklı bir şey yapma noktasında ne yaptı? Harekete geçirdi. Yanlışa sevk etti. Belki biz iyi niyetle bir şey paylaşmıştık ama neticesi ne oldu? Kötülükle, yanlışla, ifsatla noktalanmış oldu. Ve bu yaygınlaştığı zaman, bunu sadece sen değil de senin gibi birçok insanın, binlerce, yüz binlerce insanın bunu yaptığını düşünürseniz, o zaman bunun tamirinin ne kadar zor olacağını düşünün. Yani bir deprem oluyor, Allah korusun. Bir bina değil, yerine göre bir şehir tamamen ne yapıyor? Yerle bir oluyor. Şimdi bir evin tamiri ile bir koskoca kasabanın, şehrin tamiri bir mi? Onu imar etmek, onu, o hafriyatı temizlemek, o yıkıntıyı, döküntüyü ortadan kaldırıp yeniden oraya bir şehir kondurmak öyle kolay mı? Toplumsal tezviratlarla, ifsatla yapılan da bundan farklı değildir değerli kardeşlerim. Belki madde olarak yıkılan şeyler bir zaman alsa da tamiri, yapımı belki mümkün, belki daha sağlamı yapılabilmekte ama güven yitirmek ve insanlar arasında sevgi, saygı, merhamet duygularını yok etmek neticesindeki meydana gelen yıkımın tamiri daha zor olmakta ve eskisine nazaran da çok da güçlü bazen olmamaktadır. Bu anlamda neme lazımcılık dediğimiz hastalığın da devreye girmemesi gerektiğini buradan hatırlatıyorum. Bu tür yanlış yapan insanlara zaman zaman biz samimiyetine güvendiğimiz kardeşlerimize, bazen sosyal medyada bu tür paylaşımları olanlara usulüne uygun özelinden cevap yazmak suretiyle bu yaptığının doğru olmadığını, bunun insanlığa zarar verecek bir açılım olacağını, insanlara zarar vermese bile o söylemin, o yazılımın kendi itikadi ve ameli noktada kendisine bir eksiklik, noksanlık getireceği noktasında uyarılarımızı yapıyoruz. Ve bazen eşe dosta da mesela çok basit birçok insanın özelini paylaştığı zamanlar oluyor. Onlara da diyoruz yani bu yaptığın doğru değil diyoruz. Bunları herkesin yapması lazım. Yani bir benim bir senin yapmanla değil.
yemek paylaşan insana bunu onun yakınları söylemesi lazım arkadaş. Bu senin yaptığın doğru değil. Yani yediğini niye paylaşıyorsun? Bir göz hakkı var değil mi? Yani her insan alamayabilir, bulamayabilir, hastası vardır bunun içerisinde, emziklisi vardır, hamilesi vardır, farklı şekilde ruh haleti içerisinde olan insanlar vardır. İmkanı olmayan birçok insan var. Yani senin paylaştığını sadece senin 3-5 kişilik akraban, eşin, dostun görmüyor ki, birçok insana o ne yapmış oluyor? Dağılmış, gitmiş oluyor. Atmosfere bıraktığınız bir herhangi bir gaz düşünün. Yani bunu bir alana hapsetmeniz mümkün mü? Artık o atmosfere çıkmıştır. Nereye kadar gideceğini, nerelere dağılacağını hesap edemezsiniz. Aynen onun olduğu gibi bizim bu paylaşımlarımıza dikkat etmemiz lazım. Yine aynı şekilde yani normalde iki insan evine geldiği zaman göstermeyeceği, imtina edeceği, çok hassas davranacağı, namusuyla alakalı, ev ortamıyla alakalı, özellikle yatak odalarıyla alakalı konularda bakıyorsunuz adam hiç çekince olmadan ev kıyafetleriyle paylaşımlar yapılıyor. Yani eve kapıya zile basıp bir insan geleceği zaman kendisine çeki düzen veren bir insanın sosyal medyada buna dikkat etmemesi normal karşılanabilir mi? Bir kişiye gelirken sakınıyoruz, görmesin diyoruz ama milyonlar görsün. Böyle bir mantık doğru bir mantık mıdır? Onun için bu konularda Müslümanlar üzerine düşeni yapmıyorlar. İşte sıkıntıların temelinde belki biraz da bu var. Emri bil maruf, nehi anil münker noktasında insanlar üzerine düşeni yapmadılar, yapmıyorlar, kayıtsız kalıyorlar. İşte neme lazım dediğimiz şey budur. Bu noktada üzerine düşen yapılmadığı takdirde Tevbe suresi 24'teki o uygulanması gereken sevginin sıralaması ve yapılması gereken Allah'ı, Resulullah'ı sevmek ve Allah yolunda cihadı sevmek ve cihadı yapmak, cihat hareketi içerisinde olmak görevi ihmal edildiği zaman neticede Allah'ın başınıza takdir etmiş olduğu gelecek takdirini ya da belayı, musibeti bekleyin dendiği gibi yine hadis-i şeriflerde anlatılır. Ya emri bil maruf nehyi anil münker noktasında iyiliği emreder, kötülükten sakındırırsınız ya da Allah'ın size takdir ettiği musibeti, belayı bulursunuz, bekleyin dendiği hakikatleri belki tırnak arası söylüyorum yaşıyor olabiliriz. Çünkü hakikaten sosyal medya alanında özellikle birçoğunun belki hiç günah kavramını bile aklına getirmeden çok rahatlıkla yaptığı şeylerin kul hakkını mucip, Allah hakkını mucip birçok konuları içerisine aldığının bilinmesi gerekiyor. Sorumsuz bir medya kullanımı çok büyük felaketlerin, ileride çok büyük musibetlerin başımıza geleceğinin habercisi olma noktasında da dikkatli olmakta fayda vardır değerli kardeşlerim. Yani dünyada insanların başına gelen hadiselerin illa bir suç işlediği için olduğu denklemine getirmek istemiyorum ama bunun doğruluk payının da ayetlerle zaman zaman karşımızda olduğunu bilmekteyiz. Yani insan elinin yaptıkları neticesinde onun zararını görebilmektedir. Bugün dünyadaki ekolojik dengenin bozulmasıyla ne kadar zarara uğradığı insanlık tarafından bilinmiyor mu? Yani düşünün, şu radyasyon olayını bir düşünün. Yani toplumdaki, insanlardaki bir takım hastalıkların artmasının gerisine gittiğiniz zaman bunu orada görüyorsunuz. Yani kanser hastalığı diye bilinen ve birçok yüzlerce çeşidi olan bu hastalığın bir jenerasyon, iki jenerasyon, bilemediniz üç jenerasyon yani kuşak geriye gittiğiniz zaman dedenize ya dedenizin babasına gittiğinizde bu hastalığın çok minimum seviyede olduğunu, halbuki o dönemde çok fazla doktor da yok, çok fazla ilaç da yok, bir şey yok ama insanoğlunun gerek gıdalardaki GDO'lara el atması, genetiğiyle oynaması neticesinde gerekse bir takım radyasyon içeren, radyasyon yayan
efendim zehirli atık yani kimyasal bir takım atıkların ve benzeri şeylerin sırf menfaati için insanlığın zararını gözetmeksizin doğaya salıverilmesi neticesinde bir takım hastalıklar, bir takım zararlı eylemler bizi karşılar oldu. Bunun sebebi kim? Bunun sebebi tabii ki insanoğlunun yaptıklarıdır. Neticede yaptığının karşılığını ne yapmaktadır? Bir şekilde bulmaktadır. Bu noktadan biraz da olaylara bakarak sosyal medyanın kullanımı noktasında da zararlı şeylerin dağıtımı, yayılımı, elimizin emeği olarak bizim bildiğimiz şeylerin sorumsuz bir şekilde kullanımı ileride bize çok büyük maliyetleri olan sıkıntıları getirebileceğini de aklımızın bir köşesinde tutmamız gerekir diyorum. Ben Allah-u Teala'dan içinde bulunduğumuz bu sürecin tez zamanda bitmesini inşallah niyaz ediyorum. Bir sonraki sohbetimizde inşallah caminin, cemaatin, teşkilatların insan hayatındaki etkisi, insanın böyle bir oluşumda olma ihtiyacı nereden kaynaklanıyor? Bu gerçekten bir ihtiyaç mıdır? Bunlar üzerinde inşallah sohbetimizi devam ettirmeye çalışacağız. Beni dinlediğiniz için hepinize teşekkür ediyorum. Hepinizi Allah'a emanet ediyorum. Esselamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuhu. Allahu ekber, Allahu ekber. Bir Ayın Sultanı Camia TV ekranlarında. Cuma sohbetleri, Evrad-ı Şerif, Mukabele, İlahi ve Kasideler, Hadis ve Tefsir sohbetleri, Ramazan İlmihali, Ailelere Özel Programlar, Çocuk Kuşağında Masallar, Çizgi Filmleri, Yarışma programları, canlı iftar yayını Ramazan ayı boyunca her gün Camia TV ekranlarında. İyilik birlikteliktir. Birlik camiadadır. Thank you.
Selamünaleyküm. Nasılsın amca? İnşallah sadece dua bekliyorlar. İnşallah devam da gelecek. Siz de çoluk çocuk olarak, aile olarak ümmete dua edin. İnsanlar sizden dua bekliyor, bol bol selam bekliyorlar. Allah razı olsun. Kolay değil dört tane çocuğu bakmak. Dört tane çocuğu da okula gidiyor. Amca tabii haliyle duygulandı. Bizi de duygulandırdı. Amca, bir gelir olmadığı için biz de sizlerin zekat olarak vermiş olduğunuz yardımlarınızı amcalara, teyzelere büyükbaş hayvan olarak aldık. Onlar inşallah bunun sütlerini satıp hem kendilerine bakacaklar, hem ihtiyaçlarına gidecekler, hem çocuklarına okutacaklar. Tabii amcanın durumu ortada belli. Üzülüyor. Sevinçten tabii ağlamasın. Allah şifa versin.